teman-teman, baik lagi di channel yang jenaka. Kali ini kita akan ngerakit sebuah mainan SHF ya teman-teman, yaitu dari Transformer teman-teman. Nah, kali ini ada mainannya yang keren banget teman-teman, dari Transformer yang Primal Beast. Oke teman-teman, langsung aja kita lihat yuk.
episode kali ini. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Sampai jumpa di episode yang lain. Bye-bye.